Kas teie arvates Eesti vajab restarti? No, mingis mõttes võib-olla. Ja, ajal päeval just kuulasin ja vaatasin prillidoosi ühte pikka intervjuud, mida suvel tuuaks niimoodi välja. Seal oli üks üle 80-aastane Lõuna-Eestist pärit daam, kes käib üle maailma maratonidel suusatamas. Ja ma kuulasin tema juttu huviga ja tema viimane lause oli, et kuhu on jäänud isamaalisus, et see on täiesti puudu. Nii et näiteks selles mõttes võiks küll restardi teha. Aga mis teie nagu ettepanek saaks, et kuidas nagu seda isamaalisust siis saada Eestisse? Seda ma ei oska öelda, sellepärast, et ega see ei ole niimoodi, et mõtleme välja mingi nippi. Ma lihtsalt arvan, et kuna selle 22 aastaga on elu läinud lihtsalt niivõrd palju paremaks, et üks nipp oleks see, et elu läheks selle natukene halvemaks. Mitte selles mõttes, et me hakkame veel väiksemate materiaalsete vahenditega elama, vaid selles mõttes, et kui me mõtleme selle peale, et näiteks siin kuskil mõne lennutunni kaugusel käib sõda ja meie näiteks nädal tagasi ma vaatasin Aktuaalsest kaamerast sellist uudist, et Saaremaal lavastati sõda 44. Aasta, et oma vahel olid saksasid ja venelased ja siis küsis kohalik korrespondent, et kuidas teile see üritus meeldis. Publikul oli ehitatud tribüün ja publik oli vaimustatud. See oli selle suve kõige ägedam sündmus. Üks ema ütles, see pommitaja oli nii äge. See oli vene pommitaja. Ja tõesõnaga, kui me natukene mõtleksime, mida me räägime, et kui Eesti teises otsas käiks juba sõda, kas me siit paneksime ka tribüünid ja teeksime meelelahutus selles mõttes, et see paneb natukene mõtlema, et äkki meil on kõik liiga hästi, et me oleme sellises mullis, me arvame, et turvatunne on see, mis isenesest tuleb. Tegelikult tuleb kogu aeg oma selle olemasolu ja kindlameelsuse ja selle vaba Eesti eest võidelda. Suur aitäh!